Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg A2-3. Ceugrymedd, concavity yn Saesneg. Ffwythiannau ceugrwm ac amgrwm, concave a convex. Beth yw'r gwahaniaeth? Rydych wedi cyfarfod â ffwythiannau ceugrwm ac amgrwm o'r blaen. Y cromluniau yma yw yn haflu x sgwar ar y chwith, yn haflu minus x sgwar ar y dde. Mae'r un ar y chwith yn amgrwm, convex, a mae'r un ar y dde yn ceugrwm, neu concave. Sut ych chi'n mynd i gofio'r gwahaniaeth rhwng y ddau? Wel, yn Saesneg, mae gyda ni fan hyn ogof, neu cef, a mae'r gair cef yn y gair concave, ceugrwm. Mae fe'n cau mewn falle, chi'n cofio? Beth yw'r gwahaniaeth? Eto, ewn ni edrych ar y clip yma, a sut mae un yn mynd o un i'r llall. Gallwn edrych ar y gromlen yn newid o amgrwm i ceugrwm. Amgrwm, mae fe'n amgylchynu rhywbeth falle, a ceugrwm, mae fe yn cau fewn iddi gilydd. Edrychwch o'r gwylod i fyny. Felly fel mae fe newid, nawr mae fe'n mynd yn ceugrwm. So mae fe'n cau mewn ar ei ben unan o'r gwylod. Y ceugrymedd yw'r gwahaniaeth yn mynd o un i'r llall. Gallu bod yn gyfrwys, nid oes rhaid i ceugrwm edrych fel ogof, ond os ydych chi'n cadw e fynd, felly bydde fe'n creu ogof. Felly mae'r ceugrwm yn dod nôl ar unan. Os chi'n edrych o'r gwylod lan, mae fe'n dod nôl ar unan. A mae amgrwm yn mynd i fynd i amgylchynu rhywbeth. Edrych o'r chwith lan, mae fe'n amgrwm a ceugrwm. Ceugrymedd ar gyfer ffwythiant. Mae ffwythiannau yn aml yn newid eu ceugrymedd fel rydym yn teithio ar ei hyd. Felly mae ceugrwm dyn ni yma. Mae amgrwm gyda ni fyna. Felly beth sy'n digwydd rhwng y ddau? Felly mae'r darn cynta yn ceugrwm. Mynd o ceugrwm i fod yn amgrwm, mae dyn ni linell syth, fel oedd dyn ni'n y llun blaenorol, yn mynd o un i'r llall. Mae gyda ni fan hyn amgrwm, a wedyn ni'n newid o fod yn amgrwm i fod yn ceugrwm. Un bach, ond mae fe'n dod nôl ar unan. A wedyn ni'n newid o fod yn ceugrwm i amgrwm. Felly ni'n mynd i edrych ar clip fideo yna i weld sy'n digwydd i graddiant y ffwythiant. Nid y ffwythiant, y graddiant. Beth sy'n digwydd i graddiant y tangiad? Mae fe'n newid yma. Y graddiant yn cynyddu, mae fe'n mynd yn fwy ac yn fwy. Wedyn mae fe'n newid. Mae graddiant y tangiad yn mynd yn llai. Mae fe'n newid. Mae graddiant yn cynyddu yma. Felly pwyntiau troi, ni edrych ar ein yn fanwl. Os roeddwn ni'r graff mewn ar gyfer graddiant y ffwythiant, fel mae'r ffwythiant yn maximum, mae'r graddiant, oedd e'n lleihau, cofiwch, mae'r graddiant yn mynd yn llai serth nes bod e'n 0, mae'r graddiant yn 0, wedyn mae fe'n mynd yn llai serth, mae fe'n 0, yma, mae newid i fod yn ceugrwm i amgrwm, so mae dyn ni bwynt minimum yma, lle mae un yn newid i'r llall. Nawr mae fe'n cynyddu, mae'r graddiant, y tangiad yn cynyddu, nes bod e'n cyrraedd 0, mae'r graddiant yn 0, yn dal yn cynyddu nes bod e'n cyrraedd y pwynt arall, le ni'n mynd o'r amgrwm i'r ceugrwm. Felly mae gyda ni bwynt maximum
ar gyfer y dy dx. Ni'n dod wedyn nes bod ni'n cyrraedd y 0. Mae gennym ni pwynt ffurfdro, pwynt sefydlog yma. Mae hefyd yn ffurfdro. Gawn ni fwy am pwyntiau ffurfdro nes ymlaen. Mae'r graddiant y graff yn 0. Wedyn mae'r graddiant yn cynyddu amgrwm gyda ni fan hyn. Mae'r graddiant yn cynyddu i fyny. Felly mae gyda ni fan hyn nawr, le mae pwynt maximum y graff, mae graddiant yn 0. Fel mae pwynt minimum y graff, mae'r graddiant yn 0. Fel mae pwynt ffurfdro y graff yma, pwynt sefydlog, pwynt arhosol, mae gyda ni y graff yn 0. Graddiant y graff yn 0. Mae'r graddiant yn lleihau yma. Mae dy dx yn mynd o fod yn plus rhywbeth i fod yn minus rhywbeth. Felly mae'n lleihau a mynd trwy 0. Ar ochr yma, yn y pwynt minimum yma, mae fe'n cynyddu. Mae fe'n gynyddol a mae fe'n newid o fod yn minus rhywbeth i fod yn plus rhywbeth. Felly mae'n mynd trwy y 0. Yn y pwyntiau lle mae'n newid o fod yn ceugrwm i amgrwm, nôl i ceugrwm ac amgrwm, beth sy'n digwydd yma? Ni'n gallu gweld bod gyda ni pwynt minimum, neu pwynt maximum, neu pwynt minimum yma. Felly mae pwyntiau troi ar gyfer dy dx dyn ni yr un lle a mae'r siap yn mynd o fod yn ceugrwm i amgrwm. A fanna, mae gyda ni pwynt maximum yma a mae pwynt gyda ni yma. Ac yn y Gymraeg, maen nhw'n point of inflection yn Saesneg a maen nhw'n pwyntiau ffurfdro. Chi wedi dod ar draws pwynt ffurfdro le mae'r graddiant yn 0, ond mae'r rhain hefyd yn bwyntiau ffurfdro. Mae'n newid o'r ffurf ceugrwm i'r ffurf amgrwm i'r ffurf ceugrwm. Mae'r graff yn newid i ffurf. A fe ni yn dod ar draws rheina nes ymlaen. Felly, i ni gael gweld beth sy'n digwydd. Pwynt troi gyda ni, mae'r graddiant dy dx yn 0 ac yn newid arwydd. O fod yn plus i minus neu minus i plus. Ar gyfer amgrwm, oedd y graddiant yn leihhaol, oedd y graddiant yn dod lawr, gwerth y graddiant yn dod lawr, ac ar gyfer ceugrwm, oedd gwerth y graddiant yn cynyddu. Ac ar yr ail differiad, yr ail ddeilliad, oedd dy dx yn 0, ond oedd dy dx gwar yn plus os oedd e'n gwerth pwynt minimum a minus os oedd e'n pwynt maximum, felly ddim yn 0. Yn lleihhaol, oedd graddiant y graddiant wedyn yn llai na 0 a graddiant y graddiant yn fwy na 0 ar gyfer ceugrwm. Felly chi gofio beth sy'n digwydd i'r gwahanol graddiannau. Graddiant y ffwythiant unan a graddiant y graddiant.